nofol no, sunnot, wajib, hono kessú fora no foribó, bana sirif mani foroz foille óibo. Ekkán. Dusra nombor óilde ki, ar híba naki óde alatul beggún mani foroz óite, sair aitté foroz, mani sair aitté foroz óite, sunnot óite, wajib óite, mustahab óite, ei ze beggún fori faille, foille óibo. Ar to sual óilde ken diyan. Bana musafir bana foroz sun fora foredde, kosor adde, ar foroz sin asé, mane foroz sun fora foredde, ar wajib mustahab in fora no foribo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Honikka saforot giyé, saforor halotor mazé foroz nomaz ziín asé, sair rakát, tin rakát, iín to dui rakát, tin rakát nomaz, tin rakát, mogoribor nomaz, mogoribor nomaz tin rakát, tin rakát foribo. Wa amma ecá ar zuhur, asor, iín sair rakát tákile dui rakát gorí foribo. Fozoror nomaz ótoba hal tákibo. Iín saforor mazé kosor fore deri, saforot gile. Te bái buzibálla saádde nowafel ziín asé, sunnot ziín asé, sunnote rateba ók, otoba sunnote zaida ók, iín ki saforor mazé fora foribo náki fora no foribo? Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi házir óibo. Aqulu wa billahi tawfiq. Báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé awalan ó murubbi ókkol, ó sailin hozorot, onora, yáni ze sual ókkol goró, hodin hodin sual añárattú dada asé tofat fai zagói, zetará añár báiyain ókkol fúne ítarattú hondilla hon óibo. Mustamiin zetará mojmar mazé asé ítarattú. Kiyólla buli hoilé, iín sual ibáya, masalan, añár bái zibá sual goijjé, saforor halotor mazé sair rakát nomaz dui rakát gorí fora fore de kosor. Toi yián to buzilam, kintu ere nofol ziín asé, nowafel, sunnot, iín ki fora foribo náki fora no foribo? Ibá sual ibá kiyólla goijjé, añí to buzito no farir, náki iín loiyóre ore bazabazi diye hono babo. Ere gura gura hodin cis loiyóre bazabazi di buli. Te abar sual gore de baba indi. Iín hol goribolla buli ore. Añí za buziri diye, e kemfor mazé bazabazi di, tar bade iín sual gore de iín hol goribolla baba. Endilla ó táke ya, náki endilla hono babo. Al muhim. Sunnot zibá asé, sair rakát nomaz to dui rakát, hono osubida nai. Sunnot ziín asé, iín onor ektiyar, iín onottú thaim tákile, onor susto tákile, onottún gom lagile, saforot taab no tákile, mucakkot no tákile, one foro. Ebadat ziín asé, iín saforot ók, gaire saforot ók, hono mane nai. One saforor mazé tuáñttún, ere tuáñttún hána thík nai, táka thík nai, one ferecan, gusól thík nai. Etolla buli sair rakát nomaz dui rakát gorí diye de, ekkán asanilla buli ore. Tashilan lil ibad. Taisiran lil ibad. Endilla one zodi saforot giyé de, ere maze maze nizor gorottún ar gom. Añí báiyor barir maze berati giya, saforot giyé de, báiyor barit giyé, mour barit giyé, báinor barit giyé. Saidde ere, añár gorottún aró suzuk subida beci. Ere tuñí abar foroz nomaz ziín asé, iín tuñí mosjidor maze jamaat sáte foro, hono osubida nai. Te tuñí sunnot foro, hono osubida nai. Telawot Kuran goro, hono osubida nai. Zikir askar goro, hono osubida nai. Hámaha saforot giyé de tolla nofol iín fora no foribo, fori no faribo, en hono no. Fori no faron uggwá hotá asé. Foitte hocto on uggwá hotá asé. Tuáñr zodi hocto óile, halas, hono osubida nai. Zendilla niki, endilla one de asé, saforot zodi no zo, tóile góror maze tákile, one zendilla onor halot, ya, en saforor maze gileu, endilla óde óde, hono tuáñr zodi mucakkot óiye de óile, toklif óile, e surotor maze tuáñttún gora forot diya yó, saforor muddot ziba asé, ibar maze de ahale alemor mabainor maze ikhtilaf, baske 15 din, baske 10 din, endilla endilla hoiye, kintu Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alaihi hoódde ki 3 din. 3 dinottún aró bec zodi ói gile goi, iba mukimor halotor maze zaibo goi. Kiyólla? 3 din bade zaiyóre, ibar zibugga soforor zibugga taab asé, iba hótom ói zaibo tolla. Masala iyanor maze ikhtilaf, hono osubida nai. Kintu soforor maze onottú zodi gunjaic tákile, tui nofol nomaz foro, ebadot goró, telawote Kuran goró, zikir azkar goró, honó haraj nái. Tuáñrttu thaim nái, tuáñrttu osubida óiye, toklif óiye, halas, honó osubida nái, tuáñr uore honó bar nái. Acá gorí eddúr foijjonto onora sual óiye wadeh, hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.